Шыра аймааның Азах Сӧӧт аалында Карелиннернің ынағ сӧбірезі 11 пала ӧскірче. Ирепчілер ӱс оолға читініп, 2009 чылда ӧкіс палаларны хоза алып аларға чаратханнар. 2021 чылда тізең, сӧбіре паза тӧрт пала кӧптел парыбысхан. Азах Сӧӧтте парлар андағ сӧбірелер. Че мына пу саңай пістің улуғ палалығ сӧбіре. Постары чииттер анда. Ну, мына дее вот айғасчалар палалардаң. Школада ӱгренгілепчелер, постарының улуғ палалары институтта ӱгренче. Пу алған палалар, кічіглер, хайзы пастағы класста ӱгренче, хайзы ибде анда 5 частығ, 4 частығ кічіҷектер. Таныхтирға кирек, Карелиннер пала идінерге хазыхтарынзар даа кӧрбин, кічіг частығларны алчалар. Анзына сылтағ пар полтыр. Иди Наталья Юрьевнаның кӧрізінең, пу туста олғаннар паба-іҷеге тың тартынчалар. Аннаңар оларны тузында ла сӧбіреге киріп алза, пасхаланмин сыхчалар. Улуғ харындас-пиҷелердең наа чуртасха табырах кӧнік сыхчалар. Иди ағырин кӧлҷе наа чуртас чолы салыл парча. Че аны орта кӧстеп алары уғаа сидік тоғыс полча. Мында тізең чахсы хабазығ олох ла аалдағы чуртас пирче. Карелиннер сӧбірезі кӧп мал-хус тутча. Палалар тізең оларны кӧрерге чахсы полысчалар. Че ол тустар ам иртіп парды, ол кӧп пала ӧскірҷең. Сидік нооза амғы туста. Ну, парлар улуғ семья, улуғ кӧп палалығ семьялар парлар. Пизер пала ӧскірчелер. Пістің хайди саналча, ӱс пала улуғ семья, улуғ палалығ семья, я. Ӱс пала полза. Но кӧбізінің пір пала, ікі пала. Ам чииттер ана даа ӧскірчелер. Кибірлер алысчатханда, улуғлар чӧбі ӧбекелерібістің чозахтарын тут халар ӱчӱн кӧп палалығ сӧбірелерні пос оңдайынҷа кӧдірерге кӱстенче. Оларның чарадиинаң чыл пазы ӱлӱкӱнде мындағ матырларға полған на сай «Чыл кізізі» ат пирілче. Наталья Юрьевна Карелина андағ аарласха турысханы тиктең не нимес. Ол іҷедең пасха Азах Сӧӧт аал чӧбінің депутады полча, Шыра аймаа пазының сыйына турысхан паза сӧбіренең палғалыстығ хазна синінде иртчеткен марығларда ӧткін араласча. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.